Êr 17 Adar ferîbot ra ma hê baraj Kebon, Galê Kebon ser ra şên guver hêt Xarpêt. Çend roj ca ver ez honc ana pê ferîbot ra şîve Dêrsim. Dêrsim, Munzur, Erzeron, yob yob ca gêreya. Ameya tepya êr ha şina Xarpêt, Galê Kebon sera, avêr xwu daw Xarpêt. Xeylek erebê nişnê ina ferîbot. Xeylek însan iz vanî tîya, şar Dêrsim, şar Çolîg, şar Xarpêt. Erebeyê xwu nişney pîrûn ina ferîbot û ma hey şên wiver, komok uca ra şen Çolîg, komok uca ra şen Pali, komok uca ra şuer Xarpêt, komok uca ra şen Malatya, komok uca ra şen Diyarbekir. Werhesir, itya wiver ra ben merkez, her kes uca ra şen, biwaz kom ca, şen awca. Bo têr quling iz hey dumarê ferîbot gêrên, çunkî inî têr tim yên nizdî ferîbot, înson simît don ci, non don ci, yem don ci, aw semeda. Xeylek însan iz hanik sêr ferîbot ra sê mi vîdeo oncên. Eniz pêr bîn Kebono, ona qidê. Veng motor ferîbot ra çond veng yen şima nizona. Ma wivera ma enke ca ra nişt ferîbota mi, yona ferîbota şina, xwu kena hadire şina aw per, sobna erebeyk bêr ey erebon gina. Çi weş, çi rind o. Ez bîya tu, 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 gêrena xwu. Erd Dêrsimid, kuçon Sarconid, kueyon Çolîgid gêrena xwu. Erd Dêrsimid, kuçon Sarconid, kueyon Çolîgid gêrena xwu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrena xwu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrena xwu. Reçê zon may xwu, xwu rê tarîxid, qeley Palî did gêrena xwu. Reçê zon may xwu, xwu rê tarîxid, qeley Palî did gêrena xwu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêreya xwu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrena xwu. Gilon asê xwu çem Firatid, şîp Dîcle did gêreya xwu. Gilon asê xwu şîp Dîcle did, çem Firatid gêrena xwu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrena xwu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêreya xwu. Heta mi xwu dî ez kotarê, ê wext hindê besa ma cîrê. Heta mi xwu dî ez kotarê, ê wext hindê besa ma cîrê. Heta mi xwu dî ez kotarê, ê wext hin bê, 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 bê. besa, ena ma ci rê vê, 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 vê. Wext weş.